Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 573. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga poila kitab, chapters 5 and 6. Khandan khan laga poila kitab, chapter 5. Reuben laga khandan khan. Itya Israel laga poila jonum Reuben laga chokra khan, kile koile tai poila jonum asile. Hoile bi kile koile tai nijor baba laga bisna ke moila kurise, tai laga dangor chokra laga niyom Israel laga chokra Joseph laga chokra khan ke dise. Aro khandan laga naam dangor chokra laga niyom pura nacholabo. Kile koile Judah tai bhai kokai khan opor te jitise, aro tai pura asol nita ahise. Hoile bi dangor chokra laga niyom Joseph laga asile. Utu chokra khan ami koi ase, Israel laga poila jonum Reuben laga asile, Hanok, aro Balu, aro Hezron, aro Karmai. Jeuel laga chokra khan, tai laga chokra Shemaiah, tai laga chokra Gog, tai laga chokra Shimei, tai laga chokra Micah, tai laga chokra Reaiah, tai laga chokra Baal, tai laga chokra Neera, jun ki Assyria laga raja Tilgat-Pilneser dhuri kine lui jaise, tai Reuben jati khan laga neta asile. Aro tai laga bhai kokai khan tai khan laga ghor manu khan pura, jetia tai khan laga khandan khan laga naam matise, asol asile Jeiel aro Zechariah, aro Azaz laga chokra Bela, Shema laga chokra, Joel laga chokra, jun Aroer te thakise, matlab Nebo aro Baal Meon tok. Aro purub phine tai laga thakia jaga hoise Euphrates nodi pura suka jungle te gusia tok. Kile koile tai khan laga palia janwar khan Gilead jaga te bisi hoise. Aro Saul homoi te tai khan Hagar jati khan logote lorai kurise, jun khan tai khan laga hat te girise. Aro tai khan Gilead laga sob purub jaga te tai khan laga triple ghor khan te thakise. Gad laga khandan khan. Aro Gad laga bacha khan tai khan ulta upor te thakise, Bashan jaga te Salka tok, neta Joel aro dusra Shapham, aro Janai aro Shaphat Bashan te. Aro tai khan baba khan laga ghor pura tai khan laga bhai kokai khan asile, Michael aro Meshullam aro Sheba aro Jorai aro Jaskan aro Zia aro Heber, satta. Etu khan Huri laga chokra Abihail laga bacha khan ase, Jaroah laga chokra, Gilead laga chokra, Mikael laga chokra, Jeshishai laga chokra, Jahdo laga chokra, Buz laga chokra, Abdiel laga chokra, Ahai, Guni laga chokra, tai khan baba khan laga ghor laga neta. Aro tai khan Bashan laga Gilead te thakise, aro nijor town khan te, aro Sharon laga sob kheti khan te, nijor desh kinar khan te. Etu khan sob Judah laga raja Jotham laga homoi te khandan khan pura milaise, aro Israel laga raja Jeroboam laga homoi te. Purab jati khan laga sipoi khan. Reuben laga chokra khan aro Gad jati khan aro Manasseh laga adha jati, bhoi nalagia manu khan, manu khan jun khan komor rusi aro dao bukhibo pare, aro dhanush pura maribo pare, aro lorai te bhal ase, 44,700 aro 3 bar 20 asile, jun khan ulai kena lorai te jaise. Aro tai khan lorai kurise Hagar jati khan logote, Jeter logote, aro Nephish, aro Nodab. Aro tai khan ulta tai khan ke modot kurise, aro Hagar jati khan ke tai khan hat te dise. Aro sob jun khan tai khan logote asile, kile koile tai khan lorai te Ishwar osor te kandise, aro tai tai khan ke morom lagise, kile koile tai khan nije biswas tai bhitor te rakhise. Aro tai khan loise tai khan laga janwar khan, tai khan laga ut 50,000, Aru bera 250,000, aru gadha khan 2000, aru manu khan 100,000. Kile koile tate bishi muri kene girise, kile koile utu lorai Ishwar laga asile. Aru tai khan thakise, tai khan putili desh pura loi ja tok. Purab Manasseh laga manu khan. Aru Manasseh laga adha jati laga bacha khan utu jaga te thakise. Tai khan bishi hoise Bashan pura Baal Hermon aru Senir tok, aru Hermon bahar tok. Aru etu khan tai khan baba khan laga ghor laga matha khan asile, matlab Epher aru Ishai aru Eliel aru Azriel aru Jeremiah aru Hodaviah aru Jahdiel, bhoi nalagia takat thaka manu khan, naam thakia manu khan aru tai khan baba khan laga ghor laga matha khan purab jati khan laga ulai dise. Purab jati khan ke ulai dise. Aru tai khan nijor baba khan laga Ishwar ulta galti kurise. Aru utu jaga laga manu khan laga ishwar khan piche rindi baji kurise. Jun khan ke Ishwar tai khan osor para khotom kurise. Aru Israel laga Ishwar, Assyria laga raja Pul laga atma hilaise. Aru Assyria laga raja Tilgath-Pilneser laga atma aru tai tai khan ke lui jaise, matlab Reuben jati khan ke aru Gad jati khan ke, aru Manasseh laga adha jati ke, aru Manasseh tai khan ke Hala te aru Habor aru Hara aru Gozan nodi te aji tok. Khandan khan laga poila kitab, chapter 6. Dangor pujari khan laga ghor manu khan laga naam. Levi laga chokra khan Gershon, Kohath aru Merari. Aru Kohath la chokra khan Amram, Izhar aru Hebron aru Uzziel. Aru Amram laga bacha khan Aaron aru Moses aru Miriam. Aaron laga chokra khan bi Nadab aru Abihu, Eleazar aru Ithamar. Eleazar paise Phinehas, Phinehas paise Ahishua, aru Abishua paise Bukki, aru Bukki paise Uzzi, aru Uzzi paise Zerahiah, aru Zerahiah paise Meraiot. Meraiot paise Amariah, aru Amariah paise Ahitub, aru Ahitub paise Zadok, aru Zadok paise Ahimaaz, aru Ahimaaz paise Azariah, aru Azariah paise Johanan, aru Johanan paise Azariah. Itu tai ase jun utu mandir te pujari laga kam cholaise, je Solomon Jerusalem te banaise. Aru Azariah paise Amariah, aru Amariah paise Ahitub, aru Ahitub paise Zadok, aru Zadok paise Shallum, aru Shallum paise Hilkiah, aru Hilkiah paise Azariah, aru Azariah paise Seraiah, aru Seraiah paise Jehozadak, aru Jehozadak ke dhuri kene lui jaise, jetia utu malik Nebuchadnezzar laga hat pura Judah aru Jerusalem ke lui jabo dise. Levi laga dusra khandan khan. Levi laga chokra khan Gershom, Kohath aru Merari. Aru etu khan Gershom laga chokra khan laga naam khan hobo Libni aru Shimei. Aru Kohath laga chokra khan asile Amram aru Izhar aru Hebron aru Uzziel. Merari laga chokra khan Mahli aru Mushi. Aru etu khan ase Levi jati khan laga ghor manu khan, tai khan baba khan hisab te. Gershom laga tai chokra Libni, tai chokra Jahat, tai chokra Zimma, tai chokra Joa, tai chokra Iddo, tai chokra Zerah, tai chokra Jeatherai. Kohath laga chokra khan, tai chokra Amminadab, tai chokra Korah, tai chokra Assir, tai chokra Tahath, tai chokra Uriel, tai chokra Isaiah, aru tai chokra Shaul. Aru Elkanah laga chokra khan Amasai aru Ahimoth. Elkanah hoile Elkanah laga chokra khan, tai chokra Zophai aru tai chokra Nahath, tai chokra Eliab, tai chokra Jeroham, tai chokra Elkanah. Aro Samuel laga chukra khan, poila junum Vashne aro Abaya. Merari laga chukra khan, Male, tai chukra Lebne, tai chukra Shimei, tai chukra Uza, tai chukra Shimea, tai chukra Hagaya, tai chukra Asaya. Mondir te bacha bacha bole manu khan. Aro etu khan ase, tai khan jun khan ke David utu Malik laga ghor te gana kuribole laga kam opor te rakhise, utu baksha aram kuria piche. Aro tai khan mondoli laga pobitro triple ghor te gana kuria laga kam kurise. Solomon Jerusalem te utu Malik laga ghor na banabole homoi toh. Aro etu piche tai khan nijor kam hisab laga jaga te thakise. Aro etu khan ase, tai khan jun khan nijor bacha khan logote thakise. Kohat jati khan laga chukra khan, Heman ekta gana kuria manu, Joel laga chukra, Shemuel laga chukra, Elkanah laga chukra, Jeroham laga chukra, Eliel laga chukra, Dua laga chukra, Zop laga chukra, Elkanah laga chukra, Mahat laga chukra, Amasai laga chukra, Elkanah laga chukra, Joel laga chukra, Azariah laga chukra, Zephaniah laga chukra, Tahat laga chukra, Asir laga chukra, Abiasap laga chukra, Korah laga chukra, Izhar laga chukra, Kohat laga chukra, Levi laga chukra, Israel laga chukra, aro tai laga bhai Asap, jun tai laga dahina hat phine khara hoise, matlab, Berekiah laga chukra Asap, Shimea laga chukra, Michael laga chukra, Pasia laga chukra, Makhia laga chukra, Etnai laga chukra, Zera laga chukra, Adaya laga chukra, Adan laga chukra, Shima laga chukra, Shimea, Shimei laga chukra, Jahat laga chukra, Gershom laga chukra, Levi laga chukra, aro tai khan laga bhai kokai khan Merari laga chukra khan baya hat phine khara hoise. Kishi laga chukra Edan, Abdai laga chukra, Malak laga chukra, Hashabiah laga chukra, Amaziah laga chukra, Hilkiah laga chukra, Amzai laga chukra, Banai laga chukra, Shamar laga chukra, Malai laga chukra, Moshai laga chukra, Merari laga chukra, Levi laga chukra. Tai khan laga bhai kokai khan ke bi utu Levi jati khan ke Ishwar laga pobitro triple ghor te sob kam kuribo nimite rakhise. Aaron laga khandan khan. Hoile bi Aaron aro tai chukra khan puja jaga upor te chulai kene dibo, aro puja jaga upor te agarbatti chulabo, aro sob pura pobitro jaga te sob kam kuribo nimite rakhise, aro Israel nimite pap tirabo, utu sob hisab te ji Ishwar laga nokor Moses janaise. Aro etu khan ase Aaron laga chukra khan, tai laga chukra Eleazar, tai chukra Phinehas, tai chukra Abishua, tai chukra Bukki, tai chukra Uzzi, tai chukra Zerahiah, tai chukra Meraioth, tai chukra Amariah, tai chukra Ahitub, tai chukra Zadok, tai chukra Ahimaaz. Levi jati khan kuti thakise? Itya tai khan thakia laga pura kinar khan etu khan ase. Aaron laga chukra khan laga, Kohat jati khan laga ghor manu khan laga. Kile koile enika tai khan nimite bachi kurise. Aro tai khan dise tai khan ke Juda jaga te Hebron. Aro etu ke gol kuri kena thakia osor town khan. Hoile bi utu town laga kheti khan aro etu laga busti khan tai khan Jephunneh laga chukra Caleb ke dise. Aro Aaron laga chukra khan ke tai khan Juda laga town khan dise, naam hoise Hebron, bachibole laga town, aro Libnah etu laga osor town khan logote, aro Jatir, aro Eshtemoa, etu khan laga osor town khan logote, aro Hilen etu laga osor town khan logote, Debir etu laga osor town khan logote, aro Ashan etu laga osor town khan logote, aro Beth Shemesh etu laga osor town khan logote, aro Benjamin jati pora Geba etu laga osor town khan logote, aro Alemeth etu laga osor town khan logote, aro Anathoth etu laga osor town khan logote, tai khan laga pura town khan, tai khan laga sob ghor manu khan nimite asile 13 town khan. Aro Kohath laga chokora khan, jun khan laga ghor manu utu jati pura bachise, adha jati pura town khan dise. Nam pura Manasseh laga adha jati pura bachi kuri kena 10ta town khan. Aro Gershom laga chokora khan ke Issachar jati laga pura ghor manu khan pura, aro Asher jati pura, aro Bashan te thakia Manasseh jati pura 13 town khan. Merari laga chokora khan ke bachi kuri kene dise, tai khan laga pura ghor manu khan nimite, Reuben jati pura, aro Gad jati pura, aro Zebulun jati pura, 12ta town khan. Aro Israel laga bacha khan Levi jati khan ke etu town khan dise, etu khan laga osor town khan logote. Aro tai khan bachi kuri kena Judah laga bacha khan laga jati pura dise, aro Simeon laga bacha khan laga jati pura, aro Benjamin laga bacha khan laga jati pura, etu town khan, jun khan ke etu khan laga nam khan pura matise. Aro Kohath laga chokora khan laga ghor manu khan pura bachi kene thakia khan Ephraim jati laga kinar te town khan paise. Aro tai khan dise tai khan ke bachi bole laga town khan, Ephraim bahar te Shechem, etu laga osor town khan logote, tai khan Gezer te, Gezer bi dise etu laga osor town khan logote, aro Jokmeam, etu laga osor town khan logote, aro Beth Horon, etu laga osor town khan logote, aro Aijalon, etu laga osor town khan logote, aro Gath Rimmon, etu laga osor town khan logote, aro Manasseh laga adha jati pura Aner, etu laga osor town khan logote, aro Bileam, etu laga osor town khan logote. Kohath laga chokora khan laga utu ghor manu nimite jun khan piche bachi kena thakise, Gershom laga chokora khan ke Manasseh laga adha jati laga ghor manu pura dise, Bashan te Golan, etu laga osor town khan logote, aro Ashtaroth, etu laga osor town khan logote, aro Issachar jati pura Kedesh, etu laga osor town khan logote, Daberath, etu laga osor town khan logote, aro Ramoth, etu laga osor town khan logote, aro Anem, etu laga osor town khan logote, aro Asher jati pura Mashal, etu laga osor town khan logote, aro Abdon, etu laga osor town khan logote, aro Hukkok, etu laga osor town khan logote, aro Rehob, etu laga osor town khan logote, aro Naphtali jati pura Galilee te Kedesh, etu laga osor town khan logote, aro Hammon, etu laga osor town khan logote, aro Kirjathaim, etu laga osor town khan logote. Bachi kena thakia Merari laga bacha khan ke Zebulun jati pura dise, Rimmon, etu laga town khan logote, Tabor, etu laga osor town khan logote, Jordan laga dusra phine Jericho kinar te, Jordan laga purab phine, tai khan ke dise, Reuben jati pura sukha jungle te Bezer, etu laga osor town khan logote, aro Jaza, etu laga osor town khan logote, Kedemoth bi etu laga osor town khan logote, aro Mephaath, etu laga osor town khan logote, aro Gad jati pura Gilead te Ramoth, etu laga osor town khan logote, aro Mahanaim, etu laga osor town khan logote, aro Heshbon, etu laga osor town khan logote, aro Jazer, etu laga osor town khan logote. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro povitro atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.